I'm going to start the chapter 5 होइन यो चाहिँ फाइनाइट डिफरेन्स मेथड हो यो चाहिँ 12 मार्क्सको सोध्छ है ठिक छ म क्वेसन स्टार्ट गर्न गएँ त 5 को ए हुन्छ राइट डाउन द कम्प्लिट गभर्निङ क्वेसन डिस्क्राइबिङ द मुभमेन्ट अफ फ्लुइड यो चाहिँ 2 मार्क्सको सोधेछ 2070 भाद्रमा होइन त्यस्तै गरी बीमा हेर्नु त डिराइभ द काइनेमेटिक वेभ एप्रोक्सिमेसन फर द मुभमेन्ट अफ फ्लुइड यो चाहिँ 4 मार्क्सको सोध्यो होइन त्यस्तै सीमा हेर्नु त डिराइभ द सेकेन्ड अर्डर फाइनाइट डिफरेन्स स्किम फर linear kinematic wave equation which computes discharge for unknown time and condition यो चाहिँ 8 मार्क्सको सोध्यो यो चाहिँ 2070 भाद्रमा सोधेको क्वेसन हो यो एबिसी 5 को ठिक छ अब नेक्स्टमा जाउँ त 1 को ए द भ्यालु अफ द फ्लो रेट क्यू एट 4 पोइन्ट्स इन द स्पेस टाइम ग्रिड आर सोन इन द फिगर बिलो del t is equal to 1 hour del x is equal to 2000 meter and theta is equal to 0.55 calculate the value of dq by dt and dq by dx by 4 point implicit method theta is equal to weighting factor यो चाहिँ 6 मार्क्सको सोध्यो 2070 मार्कमा हेर्नु त भर्टिकल हाम्रो चाहिँ टाइम टी भयो होइन हरिजेन्टल भनेको एक्स डिरेक्सनतिर हाम्रो डिस्टेन्स भयो ठिक छ यो आई भयो आई प्लस 1 भयो यो जे भयो जे प्लस 1 भयो यो ग्रिड हेर्नु त यो ग्रिड पोइन्टमा चाहिँ हाम्रो डिस्चार्ज भनेको 3500 सिएमएस हो यो सिएमएस भनेको क्युबिक मिटर पर सेकेन्ड है 3350 यो पोइन्टमा चाहिँ 3350 क्युबिक मिटर पर सेकेन्ड यो पोइन्टमा चाहिँ 3470 क्युबिक मिटर पर सेकेन्ड यो पोइन्टमा 3580 क्युबिक मिटर पर सेकेन्ड है डेल टी भनेको 1 आवर छ डेल एक्स भनेको 1000 मिटर छ ठिक छ त्यस्तै अब नेक्स्ट क्वेसनमा जाउँ त त्यस्तै 1 को बीमा हेर्नु त यो चाहिँ 2070 मार्कमा सोधेको क्वेसन है बीमा जाँदा अ फ्लड अफ 150 cubic meter per second peak discharges past gauging station at 12 noon on a river. There is a community adjacent to the river 7.2 kilometer downstream. What will be the value of the peak discharge at the community at 12 noon? Of the velocity of flow is 1.2 meter per square second and peak discharge at community at 9 a.m. is 100 cubic meter per second. Assume width of the river as inside and use first order accurate numerical scheme of the kinematic wave equation. Take del x is equal to 7.2 kilometer and del t is equal to 1 hour. यो चाहिँ 6 मार्क्सको सोध्यो 2070 मार्कमा सोधेको क्वेसन हो है अब माथि जाउँ त माथि सारौँ त्यस्तै यहाँ हेर्नु त अब 1 को डिराइभ द फर्स्ट अर्डर एक्युरेट इम्प्लिसिट फाइनाइट डिफरेन्स इक्वेसन फर काइनेमेटिक वेभ मोडल इन द नन लिनियर फर्म 2071 भाद्रमा सोध्यो 6 मार्क्सको ठिक छ त्यस्तै 1 को बीमा द युजिङ द फाइनाइट डिफरेन्स इक्वेसन डेभलपिङ द क्वेसन ए कम्प्युट द डिस्चार्ज एट 1 किलोमिटर डाउन स्ट्रिम लोकेसन एक्स एट टाइम 1400 hours for the flowing data. Rectangular channel with 20 meter bed slope is equal to 0.001, Mannix is equal to 0.03. Discharge at location x at time 1400 hours भनेको 14 cubic meter per second. Discharge at location x at time 13:45 मा चाहिँ 12 cubic meter per second. Discharge at 1 kilometer downstream location x at time 13:45 भनेको 13:45 मिनटमा चाहिँ 11 cubic meter per second. No lateral flow weighted perimeter approximately equal to the width of the channel. अब यो क्वेसन चाहिँ 2071 भाद्रमा सोधेको हो यो माथिको 6 मार्क्स यो पनि 6 मार्क्स है त्यस्तै 1 को ए राइट डाउन द गभर्निङ क्वेसन युज फर द एनालाइज द मुभमेन्ट अफ फ्लुइड what are the kinetic wave approximation of this governing question 3+2 marks को right an algorithm for the second order accurate solution kinematic wave used in analyzing the fluid flow 2071 मार्कमा 7 मार्क्सको सोध्यो ठिक छ त्यस्तै गरी म अब तल जान्छु 1 को एमा derive the expression for the second order accurate explicit equation for dynamic wave model 6 मार्क्सको सोध्यो त्यस्तै 1 को बीमा हेर्नु त a channel with a 40 meter bed slope 2% and Mannix is equal to 0.03 carries a discharge of
100 cubic meter per second through a section. If del x is taken as 1500 meter, recommend the maximum time step for stable solution of kinematic wave routing in this condition. Assume hydraulic radius equal to the flow depth. 6 मार्क्स सोधे 2072 आश्विनमा ठीक छ 1 को A मा the using definition is discretize the flowing form of Saint Venant equation using implicit 4 point method. 6 मार्क्स सोधे 2072 मा dA by dt plus dq by dx is equal to 0 continuity यो चाहिँ प्रुभ गर्न भनेको छ dq by dt plus d by dx q square by a g plus ga dy by dx minus ga s naught minus sf is equal to 0 यो मोमेन्टम इक्वेसन प्रुभ गर्न भन्नु ठीक छ where q is equal to discharge at x, a is equal to sectional area at x, y is equal to flow depth, g is equal to acceleration due to gravity, sf is equal to energy slope, s is equal to bed slope ठीक छ अब माथि जाउँ जस्तै 1 को b मा the water flows through a rectangular channel 25 meter wide having bed slope 0.05 and manning n is equal to 0.035. The flowing flow rates are given q I n plus 1 is equal to 30 cubic meter per second, q I n is equal to 22 cubic meter per second, q I plus 1 n is equal to 20 cubic meter per second, where I is equal to index for space and n is equal to index for time. Taking del x is equal to 1500 meter and del t is equal to 10 minutes. Determine q I plus 1 n plus 1 using first order accurate linear kinematic wave model. Assume lateral flow to be 0 and vertical perimeter is equal to the width of the channel. 6 मार्क को सोध्यो ठीक छ यो चाहिँ 6 मार्क को सोध्यो अब 6 मार्क को 2072 मार्कमा सोधेको क्वेशन है ठीक छ अब तल जाउँ है 1 मा त explain the concept of the finite difference method. What do you mean by the explicit and implicit scheme in the finite difference method for the grid given below? Describe the using explicit and implicit scheme using forward and backward and central difference approach for space and time derivatives. यो 2 plus 2 plus 2 मार्क्स सोधे 2073 भाद्रमा ठीक छ यो n plus 1 n भयो n ग्रिड लाइन भयो n plus 1 ग्रिड लाइन भयो n I minus 1 भयो यो बिचको I भयो अगाडिको फरवर्ड भनेपछि I plus 1 हो dx dt 2073 भाद्रमा सोधेको क्वेसन हो 2 मा हेर्नु त a river which is generalized at a visitor channel is 300 meter wide with side slope 5:1 and has bed slope 1% and Manning's n is equal to 0.04. Initially discharge through the river is 100 cubic meter per second. Due to the flood, the discharge observed at the upstream section of the river is 300 cubic meter per second. Complete discharge at 2650 meter downstream from upstream section. Take del s is equal to 2650 meter and del t is equal to 1 hour. Use linear kinematic wave solution. 6 मार्क्स सोधे 2073 भाद्रमा ठीक छ अब तल जाउँ है त्यस्तै 1 is equal to with appropriate expression and graph explain first and second order accurate scheme of finite difference of partial differential equation 4 मार्क्स सोध्यो ठीक छ using any explicit finite difference scheme for full Saint Venant equation compute discharge and flow depth at grid in plus 1 for the flowing data 6 मार्क्स सोध्यो 2073 मा हैन रेक्टेंगुलर च्यानल विथ भनेको 10 मिटर छ हैन बेड स्लोप भनेको 0.0002 छ म्याग्नेटिक इज इक्वल टु 0.04 छ हैन त्यस्तै डिस्चार्ज भनेको q I - 1 n is 40 cubic meter per second फ्लो डेप्थ भनेको y I - 1 n is 1.9 meter y I - 1 is 1.85 अनि y I plus 1 n is 2 meter जस्तै यो पोइन्ट हेर्नु त यो ग्रिड पोइन्ट हेर्नु त यो ग्रिड पोइन्ट भनेको q I - 1 n हो के ठीक छ अनि यो ग्रिड पोइन्ट भनेको q I plus 1 n हो ठीक छ सब डाटाहरु यहाँ दिएको छ है क्वेशन ठीक छ तल तल जाउँ ठीक छ one is called 1 को हेर्नु त derive the finite difference equation for full Saint Venant equation representing the fluid flow using second order accurate explicit scheme 6 मार्क्स 2074 भाद्रमा describe numerical dispersion diffusion and stability of finite difference schemes the value of the flow rate q at 4 points in the space time grid are shown in the figure below. Determine the value of the first order derivative dq by dt हैन and dq by dx है by using 4 point implicit method given del t is 1 hour del x is 600 meter and theta भनेको
0.55 4 + 4 मार्क्सको सोध्यो हेर्नु त यो n + 1 n भयो होइन I + 1 यो ग्रिड पोइन्टमा 93 क्युबिक मिटर पर सेकेन्ड हो डिस्चार्ज यो ग्रिड पोइन्टमा 89 क्युबिक मिटर पर सेकेन्ड यो ग्रिड पोइन्टमा 92 क्युबिक मिटर पर सेकेन्ड यो ग्रिड पोइन्टमा 95 क्युबिक मिटर पर सेकेन्ड डिस्चार्ज है म अब 1 को एमा जान्छु हेर्नु त राइट डाउन द गभर्निङ क्वेसन युज फर द एनालाइजिङ द मुभमेन्ट अफ फ्लुइड 2 मार्क्सको सोध्यो होइन त्यस्तै वाट आर द काइनेमेटिक वेभ एप्रोक्सिमेसन अफ दिस गभर्निङ क्वेसन 2 मार्क्सको सोध्यो 2074 मार्कमा ठिक छ त्यस्तै त्यस्तै सीमा हेर्नु त च्यानल ह्याभिङ विथ अ 30 मिटर क्यारिज अ डिस्चार्ज अफ 110 cubic meter per second through a section the bed slope and the Manning's and value are 3% and 0.035 respectively and the hydraulic radius is equal to the flow depth. Recommend the maximum time step required for stable solution of kinematic wave routing in this condition if the value of del x is considered 1400 मिटर है यो चाहिँ 5 मार्क्सको सोध्यो ठिक छ अब त्यस्तै गरी अब नेक्स्ट क्वेसनमा जाउँ त नेक्स्ट क्वेसन म डीमा जान्छु है ठिक छ इन द स्पेस टाइम ग्रिड एज सोन इन द फिगर बिलो क्यू रिप्रेजेन्ट द भ्यालु अफ फ्लो रेट एट द 4 point डिटरमाइन द भ्यालु अफ dq by dt and dq by dx by 4 point implicit method considering del t is equal to 1.5 hour and del x is 800 meter theta is 0.58 here 58 here theta is equal to weighting factor 4 मार्क्सको सोध्यो यहाँ अन्त j + 1 j यो I + 1 यो पोइन्टमा हेर्नु त यो ग्रिड पोइन्टमा चाहिँ 1500 क्युबिक मिटर पर सेकेन्ड डिस्चार्ज हो यो पोइन्टमा 2350 क्युबिक मिटर पर सेकेन्ड यो पोइन्टमा चाहिँ 2470 क्युबिक मिटर पर सेकेन्ड यो पोइन्टमा चाहिँ 2580 क्युबिक मिटर पर सेकेन्ड यो डेल टी डेल एक्स ठिक छ यो ग्राफ चाहिँ हाम्रो दिएको छ है ठिक छ यति मात्र हो होइन यति मात्र हो यदि मेरो भिडियो चाहिँ तपाईँको लागि हेल्पफुल भएको छ भने प्लिज यसलाई लाइक गरिदिनु होला सब्सक्राइब गरिदिनु होला र मेरो च्यानललाई सपोर्ट गरिदिनु होला थ्याङ्क्स फर वाचिङ